Naka ni bula vinaka na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook page. Ni dau vakarorogo tale ga ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Mai dua tiko na noda porokaramu vou ena Viti FM ena siga vinaka nikua. Vakatokai tiko na Vosa ni Toakula. Vosa ni Toakula e kena ibalebale tiko vei kemuni na veiwekani, e dua na ka o tatadrataka, o cakacakataka, lai so na gauna sa vaka me sa o via biuta laivi ni sotavi tu na kena ua taletale. Yes, e qai yaco me vakavotukana. Mo ni yaco na nomu sasaga mo vakavotukana. E dau qai tukuni tu ni talanoa na gauna eda sa dau yacova kina na kena tuvuka, da qai dau railesuva na veidredre so lako curumi toka mai kina. Via vaka toka ya na ibalebale ni vosa oqo, na Vosa ni Toakula. Au kauta vakavoleka mai vei kemuni na sarasara tiko ni siga vinaka nikua, ni ya na noda itovo ni bula sara da lako curuma. E levu kevaka era na talanoataka na sa rawa ka tu na gauna nikua, cakacaka vinaka, era sa lai rawata tu na ka era tatadrataka, ia na kena gaunisala sara ga era muria mai. Ko gona vei kemuni na veiwekani, au nanuma ni kauta vakavoleka mai. Saravi tiko na noda vanua ena gauna nikua na veidredre so e sa lako curuma tiko mai, na veika vivinaka da kakavaki kina ena veigauna ni mataka. Ia e so era mataligoca ni vosota ga ena rawa ni qai vakavotukana kina. Ia, ni sarasara tiko mai ni siga vinaka nikua, mai sevu tiko ni noda vulagi ena noda porokaramu oqo. Kila ni na sega ni na vou vei kemuni, levu ni sa na raici ira tale ga ena retio yaloyalo, ni dau rogoca tale ga na voqa ni domodra. Kristiana Uluwai, ni bula vinaka. Bula vinaka. Na vakalevu sara vei kemuni na dau tiko mai, Kristiana, au kila ni vei kemuni na veiwekani, kila ni dua tale ga na dau ni kakaburaki. Vaka tale ga kina dua tale ga na dau vola itukutuku. Vei kemuni na sema tiko mai na siga vinaka nikua, era na vakamacalataki ira mada ga, ni vakamacalataki kemuni mada, Kristiana. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu ga Kristiana Uluwai, o yau gone yalewa ni Naselesele, mai na koro, mai na yanuyanu bulabula Taveuni. Naka. Au vasu ena koro Wailevu ena Tunuloa, ena yasana o Cakaudrove tiko ga. Au vawati, lesu tale ki na yanuyanu Taveuni, ki na koro vakaturaga o Somosomo. Sa dina. Au veiqaravi tiko ga qo e Suva. Naka. Matata vinaka na kena ya. Baleta keda na lako vaka na vanua bulabula, e? Dina mada ga ni da tekivu kina, da na lesuva tale na bulabula. Ia ko gona vei kemuni na dau vata tiko mai, Kristiana, ni vakamacalataka mada na gauna ni nomuni tauyavu, na vuli, na tubu cake. Vakamacalataki rau mada na nomu itubutubu. Vinaka, o yau qase duadua vei keitou vakaveitacini, na noqu itubutubu turaga o Leone Ranuve, noqu itubutubu marama o Ana Kubunakoro. Naka. Io, keitou lewe lima taucoko. Naka. O yau qase duadua yalewa, taravi au Rosalia, Makarita, Lydia vata kei Leone Junior. Io, o yau tubu, au susu mai na yanuyanu o Taveuni. Au kila ya beka na vuna e malele tale tiko kina yaloqu na lesu tale i Taveuni. Io, au primary school mai Wairiki, se gone yaca na Wairiki Catholic Primary School. Au qai vakaotia na noqu vuli ena form 3, year 9 kei na year 12 ena Holy Cross College. Kau vakacavara na noqu vuli ena secondary school ina Bucalevu Secondary School e Lovonivonu. O, cava ni sa tokitaki mai kina i kea? Io, io, na noqu dabeca noqu pepa na form 6, qai, o, keitou le lima se le ono na gone, a qai lutu neitou pepa ni English. Na gauna qai lako mai kina na maka, o yau sa fail tu, e. Io, sa qai matai ni gauna meu fail tu kina ni English, vaka dau noqu pepa taleitaki, noqu subject taleitaki koronivuli. Io, na gauna au sa fail tu kina, au fail sara tu ga na dua sara ga na maka. 199. Sa dina. Au qai nanuma niu sa fail, sa mani, au nanuma meu lai repeat lesu tale i Bucalevu. Qai gauna qai lai recover mai kina na maka, au sa tu mai Bucalevu. Sa tu mai Bucalevu, sa form, sa mani au form 7 ga kina. O, matata vinaka na kena vei kemuni na dau voti, mo raica e dua tale na bolebole toka kina. Vei keitou Kristiana na gauna ya, so na gauna qai dau fail toka vaqo, sa viavia dredre, tukuna toka vata kina. Mai repeat tale, me sega ni balavu. So sa dau via madua. Madua, io. Baleta ni o ratou na tomuri mai, o ratou gone toka vei au. Me keitou qai mai tu. O yau sa sega sara ga ni via vuli. Na gauna au sa lako mai kina na kequ maka, au sa, au madua, au sega tale ni via lesu tale na koronivuli, a. Au kaya sara vei noqu ina, keu repeat tale, au me lai repeat tale, dua tale na koronivuli. Ia mo vuli ga, e? Mo vuli ga, e? Io, e totoka ya. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka ni dai. Tubu cake na veiqaravi mai vale na gole koronivuli. Ni yaco rui bure se? Au day scholar tu ga, ena noqu koro, ke kemuni na raica na mape ni yanuyanu o Taveuni, e tiko vaqo i cake, na vanua e tiko kina na airstrip. Io, na noqu koronivuli e vei awa toka, vei 45 na miniti ke vodo na basi. Io, veimataka lailai, veimani 6 me sa vodo vei na basi, me sa lako koronivuli. Sa dina. Io, day scholar tu ga, au qai lai curu sara ga i bure na noqu sa otioti ni yabaki ni noqu vuli. Na form 7, e, i Bucalevu, e? O, sa qai mai curu i bure kea. Sa qai lai curu kina i bure. Mai Bucalevu, ni cava mai Bucalevu na form 7? Na kena tarava. Io, na noqu tubu cake tu mai, au dau via vuli pailate. O, right. Baleta beka ga na vuna, ni kila ni keda dau morning talk, dua na program dau cicivaki tu na gauna primary school mai kina morning talk, e. Me dau tu cake vaqo, vakamacalataka na yacamu, kei na cava iko, cakacaka cava iko via cakava. Io, au bau dua toka na gone dau vakilakila. Qai lelevu ira na, and very competitive, e. Au dau vinakata veika kecekece ga au vinaka kina. Qai levu na gone era noqu kalasi era dau vabiri na tagane, era dau bulitaki au. Iko dua na lewe raica, se iko dua na gone sakasaka ka. Io, au qai noqu vakasama qo, na digia sara ga dua na gone morning talk, au dau via digia dua na cakacaka me kututu vata tale vata kei dua na gone. Meu toka sara toka ga. Io, mo sa na vuku. Ira dau, au via qasenivuli, se au via pailate, au dau tukuna tu ga, au via qasenivuli, se au via ovisa. Au dau tukuna tu ga, au via pailate. But noqu koro dau ro yani kina o Vavuka. Au tiko sa taubale ga i vale. Au tiko sa taubale ga i vale. Au tiko vaya na vakasama. Au qo, keu pailate qo, au na raica tu ga ni tu vale. Lako ga lai job, lesu tale mai vale. Io, gole mai Suva, gole sobu sara i Nadi, lai sasagataki na vuli pailate na sa oti mai kina na form 7. Au lako sobu, cakava na noqu aptitude test, au pasi. Sa qai waraka tiko na scholarship me lako mai, au sa biuta na noqu vola, application, noqu vola kerekere. Qai sega ni through na noqu, ia na yabaki 2015. Koya sara beka ga ya baleta niu sega ni tu tale tu na noqu plan B, e? Se me karua ni noqu tuvatuva, meu biuta noqu vakasama, kevaka sa sega ni rawa qo, cava tale? Ia au qai sega ni biuta tu noqu vakasama, au sega beka ni nanuma ni na sega ni rawa. Io, au vaqo, by hook or by crook, o yau me rawata na vuli qo. Na gauna sa mai vakina vaya, au qai vaka e shock, e. Au sega ni kila na cava au cakava, io na ka ga au kila, bau me lesu tale Taveuni. Na ka ga lako mai noqu vakasama. Au me lesu tale Taveuni, baleta meu rawa niu raica vinaka tale se vanua cava meu na lako kina, mai vuli cava se meu lesu tale i vuli. Au mani lesu tale i Taveuni na yabaki 2015. Au lai cakacaka tu kina na Fair Price Supermarket. Lai casual worker tu, dau ni sasamaki, e. Dau tekivu na 3 na kaloko, me raica ga so na cakacaka lalai, tatavaraki. Ka e dau vuni vei ira na noqu qasenivuli. Au dau vunitaki ira na noqu qasenivuli. Baleta ni ra kila tu niu gone rawa ka vinaka na gone ni vuli. Au qai dau madua meu vakamacalataka vei ira ni na vanua au sa mai tu kina ya. Io, dina sara. Sa, e tuvatuva tiko ni Kalou. Io. Sega ni matata tiko ga vei kedaru, e? Io, sega, au se bera tiko ni raica. Oti au cakacaka tiko, cakacaka. Au maroroi lavo tiko, nanuma, au sa biu tiko e yaloqu meu na lesu tale mai vuli. Io, au sega ni kila na cakacaka cava meu cakava. Io, dina sara. Se vuli cava meu lai tomana. Sa dina. Sa qai cakacaka tiko, cakacaka, oti e dua sara ga na siga au gole cake vei na gone noqu vasigalevu, au lako cake sara vei dua na store. E tiko Raviti tiko na dua na koronivuli, Taveuni Central Sanatan School, e. Ni na qara tiko ga Taveuni. Au gole cake sara kina meu lai volia mai dua na ka. Oti au raica sara dua na bea na nodratou na Tales. Na gauna ya sa yacana tiko kina Tales, e kama tu vaqo i tuba. Me vaka ga niu sa cavuta tiko niu gone vakilakila. Au dau raica vaqo dua na ka, au dau via kila sara ga e cava na vuna. Oti au lako sara lai vakatatara sara tu vei iratou, na cava kemudou mai cakava i Taveuni, na cava na nomudou cakacaka, o tou sa qai, me yacova tiko mai nikua, au se matata tiko ga vei au na turaga koya e qaravi au. Au sega mada ni kila se veiqaravi tiko ga qo vei na Tales se sega, vata kei na sula tokara tiko na siga ya. Koya vakamacalataka gona vei au, kaya o koya, io, qo na neitou veiqaravi vei ira na gonevuli, ira me ra sa oti mai na vuli secondary school, e? Koya vakatarogi au sara, na cava iko dau taleitaka na cakava? A vaqo. O yau pure science, e? Chemistry, physics, vata kei na biology. O koya, ia na cava iko taleitaka? Koya sega ni taroga vei au na cava au noqu subject combination. Koya, io, qori nomu subject combination. Ia na cava iko dau taleitaka? Au kaya sara vei koya, au dau, na ka ga au kila ni noqu strength, e, au dau volavola, o yau dau vosa, e. Koya sara ga qai tarogi au, vakacava me iko na field qo? Ia e dua noqu aunty koya rau a vukea vakalevu na noqu vuli. O rau talatala tiko i Taveuni, Radini Savoka vata kei talatala Jolami Savoka. O koya sa dau tukuna tiko vei au meu cakava na field ya, e. Io, au se bera mada ni dua au kila ni cakava na cakacaka ya se mo veimalua vata kaya, e. Na gauna sa tukuni kina vei au o koya na turaga ya, au sa qai lesu tale lai Google, e gauna ya i Taveuni, au sega ni tukuni vakatalevoni. I Taveuni na internet shopping ya, iko me sauma 4 na dola dua na aua. A qai sauma au na 4 na dola mo Google-taka kina na journalism. Na cava na vosa qo na journalism, e? Na field cava qo. Ia, sa qai au raica, sa qai au lesu tale mai vei koya na turaga. Kaya o koya, ke iko via lesu tale ni vuli, iko rawa ni lako sara ga ni vuli ni semester qo. Karua ni semester, na vula o June na 2015, 16, sorry. Ia, sa qai au lako. A qai lako, e vakatukuni kece mai na ka mo vakarautaka, sa qai vakarautaka taucoko, sa qai apply lesu tale USP vei na, mo cakava noqu Bachelor of Arts in Journalism. Sa dina. Matata vinaka na kena yavi kemuni na veiwekani ni dau oti mai na siga vinaka edaidai. Sa tiko rawa kina na yalo, e? Yavi kemuni na sema toka mai na siga vinaka nikua, dau levu na gauna e dua na lesoni e toka kina. Kena ibalebale, kakua ni o yalolailai. Raica na vanua ya, tukuna tiko mai o koya mai koronivuli, o Kristiana, ni o koya via vuli pailate. E via vuka tu ga i cake. E, kena ibalebale, na vanua qai lai kauti koya kina na Kalou i ra ya baleta ni tiko na nona ituvatuva vua. Ena, me lai cakacaka mai kea, ni ratou na gole yani kina ratou na TELS, me ra na lai raica mai kina o koya na yasana ya, e. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka nikua, Kristiana, qai gauna cava o qai mani o rawata na nomu TELS? Mo Sa qai lako mai, o veiciciyaki, ni sega ni dua na noqu vuvale o ratou se vuli na koronivuli o vuli kina se me TELS, e. E ka vou kece tu, e, sega ni dua o taro vakasala kina. Na ka ga au sa qai cakava tu, tamata ga au raica au taro, e, au sa taro. Yaco mada ga mai ke, matai ni ka au taro ga na basi cava mo vodoka. Basi cava mo vodoka. Au vodo mada ga, vodo cala. E, au kila e sega ni ka vou na vodo cala vei keimami na gone gole mai yanuyanu, e. E dua na talanoa lasa, e, vei keimami, oi, oi, set, qori vaka me nomu papitaiso tu ni ko yaco mai Suva, iko na sa matau tu ga dua ga na basi. Dua ga na basi, ni dua na basi, e, kabani ga ni basi Taveuni. Au sa qai, ia noqu cakacaka ga au dau taro, e. Au veitalia, au me taro mada ga, au ka qo beka na kila, ke koya sega ni kila au taro tale e dua. A qai taro yavuki tiko, o, iko me lako i ke, iko me lako i ke. Na form qo me kau i vei, io, kauti ke, kauti ke, kauti ke. Sa qai au cakava, io sa donu tu na matai ni combination au via cakava, au via caka journalism, io TELS koya nona, sa TSLS tiko na gauna qo. O koya sega ni bachelor program na journalism. Ko qai mai bachelor program tiko ga, dua ga na gauna lekaleka qo. Na gauna au tekivu mai kina iko mo double major taka vata kei dua tale na lesoni. Au sa qai lako tale, au sega ni vei dua ga dua na lesoni ga ka. Au lako tale o yau i USP, au lai taro vei iratou na SAS. Au dabe tiko, sa kacivi sara mai noqu turn mo lako yani, noqu naba. Au tucake sara yani, dua sara na cauravou keirau veitalanoa sara. Veitalanoa, veitalanoa, koya kaya, okay, iko sa via cakava qori, na cava na second program iko via cakava? Au kaya sara vei koya, au sega sara ga ni kila. But au pure science student mai vei na high school. Io, TELS sega ni sponsor taka na noqu journalism program, kevaka e dua ga. Io, au sega ni kila na karua ni program au cakava vata mo rau veisemati vata kei na program qo, e. Oti ya, o koya sara qai kaya vei au, o yau sega ni tukuna qo vei iko me iko cakava, koya qai kaya o koya, io, o yau, na oti ni yabaki au sa apply kina mo graduate, qai tukuni mai vei au ni se vo tale tiko dua na lesoni mo cakava. Koya na cauravou qo. Na, au qai cakava dua na politics unit. Kaya o koya, na gauna au sa cakava kina na unit ya, O yau qai veivutunitaka na cava na vuna au sega ni cakavi rau vata kina na program ya. Io, koya, au sega ni kila koya caka journalism tale ga. Ka koya, kevaka o yau me au digitaka me dau toso na gauna, o yau lesu tale au lai cakava na program ya. Koya sara ga ya qai vakadeitaka vei au, e nakinaki tu ni Kalou, na ka kecekece e yaco, na tamata iko sotava, na taro iko na lai taroga, e lewa tiko ni Kalou, ke lewa tiko ni Kalou me na yaco, e na yaco, e. Oti ya sa qo sara ga na lesoni mo cakava. Au sa qai cakava vata. Na gauna au cakava vata kina, au sega ni kila tiko na field cava au via lai cakacaka kina. Au sa vuli tiko, na gauna au sa vuli kina, au sa qai understand taka na cava koya e tukuni kina koya na vosa ya. Ni o rau na lesoni ya, rau sa bau veisemati sara ga, e? Dina sara. Ni iko vulica na nodra, sega wale ga ni politicians, e? At the parliament level i Viti. Na veimaliwai mada ga, o koya na lesoni ya e vulica. Vaka, me vaka na nakinaki ni nomu cakava na program qo, e? Na politics koya na lesoni koya e vakaraitaka na mai na idea cava, se vakasama cava e vakavuna kina vei iko mo cakava na program ya. Koya vaka me raica koya na behind the scene ni politics, e? Io, na journalism, o iko na lai tarogi ira na tamata era vakayacora tiko na digidigi ya, e? Vica na lavo na matanitu qo e solia vei na program qo, vei na Ministry of Health, Ministry of Education. Io, na vuli ya, rau veisemata sara ga o koya rau na cava field ya. Na gauna sa cakava tiko, oi, qo sara ga na vuna sa qai yaloqu, au sa qai vakadeitaka, oi, qo na vanua e veibici au kina na Kalou. Koya sa qai vakacakava, cakava, yaco sara ga mai na, ni o yau, rau noqu tubutubu, rau sega sara ni cakacaka vinaka. Keitou lelevu tale ga vakaveitacini. Ni na gauna sa vuli tiko kina, au sa kila tiko ni veivuke kecekece, na sega ni rawa kecekece ga ni lako mai vei au, e. Au me cakava tale ga dua na ka meu veivuke tale ga kina vei rau, e. Sa qai dau vuli, gauna ga ni sereki vaqo, au lai job. Ko na matai ni semester au lako mai kina mai vuli. Ni au sega ni kila au na pasi se au fail. Au sa vaqo, sega, au sa vakavarautaki au mada ga, malua au qai fail. Lako qo na sereki na vuli, au apply sara vei Shop N Save ya se tiko mai kina i Nadi, au apply sara kina meu lai job. Au vaqo, kevaka au qai fail qo, sega ni dua na ka sa tu dua noqu job. Isa. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na sarasara toka mai na siga vinaka nikua, e? Sa keirau vakanuinui vinaka toka qo na noda porokaramu na Vosa ni Tokula. So na vanua e lai sotavi kina na dredre, na ua talitali, tu vata kei na kena vakanananu. A dina mada ga ni tu na kena vakasama vakatamata, na vu ni nomu sasaga kei na nomu tatadra. Ia, o koya e tiko tale ga e dua ena qai vakadavora vakataucoko na vanua e dodonu me na davo kina, kei na vanua mo na gole kina. Sa biu mai o taciqu ni ko sa gole mai, mo gole mai vakavuli. Rau sa biu tu yani na qase, o ratou tale ga na tacimu. Sa mai tiko e Suva, mai tiko vakararavi se dua na vanua ni. Io, au mai tiko vakararavi vakalailai bera niu rawata na noqu TELS, e. Baleta au a cakava tale ga dua na bridging unit. Oti au sa qai au ladeva na noqu degree program. Au mai tiko vakararavi, sega ni bula rawarawa. Io. Io, kila tale ga na ni bula tu i Suva, na ka kecekece e saumi, na livaliva, na wai, na kakana, na veitosoyaki. Io, levu na gauna da biubiu tale ga mai, da rawa ni burden taka tale ga na veiwekani, ira tale ga na matavuvale da mai tiko kina, tiko tale ga na ka era dodonu mera na sauma. Io, ni gauna e veivuketaki kina na sasaga, na responsibility tiko vei keimami na gone, keimami lako mai, me mai, baleta levu na gauna lako mai levu na gone, ra sega ni rawata na nodra vuli, ra lako mai ra sa vawati, ra sa valala, ra sega tiko ni nanuma na tikina ya, ni vuvale iko mai tiko kina qo, ra sa mai wasea na nona vale vei iko, wasea na kena, wasea na mena. O mai tiko kina dredre, dredre o sotava. Oti au sa sega ni, au sa kaya vei noqu na, au na sega ni vuli vavinaka keu tiko ke. Au qai lai tu vei dua noqu friend, keirau tu sa tu mai Nausori. Keirau sa qai dau lako tiko mai Nausori me lako mai koronivuli, me lako mai vuli. Io, sa luvaki tu ni, io, e yaloqu, au sa tukuna tu ga, au na sega ni lesu tale na koro keu sega ni rawata noqu vuli se noqu cakacaka, e. Au tukuna tu ga, oti ya rau noqu tubutubu tale ga, rau sa gole mai, ratou sa lai tu i Nadi, but ni baleta na inaki ni noqu a lako mai niu veivuli pailate. Ko ratou lako mai kina, ratou mai tu i Nadi, ratou tu i Nadi, au tu i Suva. Au vuli tiko, noqu saga tiko noqu vuli i Suva. Matata vinaka na kena ena siga vinaka nidai, turaga kei na marama Kristiana Uluwai. Mai noda isevu ni vulagi tiko ena nodatou porokaramu na Vosa ni Tokula ena siga vinaka nikua. Ua tale sotavi ena ilakolako. Vakabibi mada ga e dua na kena qo na loloma levu mada ga ni rau sa biu yani na qase. O ratou sa toka yani na gone. Mai na nomu, iko sa sauma oti mai e dua na noqu taro vakataroga vei kemuni. Ni mai vosota toka ni iko ni sa na vakanamata sara toka na nomuni inaki ni gole mai. Mai sotavi tiko na ua tale, so na veika o ni sotava vei ira na sarasara toka mai, ira na nodaru icaba, so ra muri tale tiko mai. Cava e dodonu me ra na cakava, na veika o ni sotava kina, cava o qai cakava kina? O yau, noqu tubutubu turaga ko e sega ni vakaotia nona vuli na primary school, e. Io, ko e dua na turaga dau sapotaka noqu vuli. Au vakasamataka na gauna au matai ni noqu sa kalasi dua mo lako koronivuli. Noqu ta ni dau tau na oca, ko e na keveti au. E au mo va raincoat mada ga se vaiviu, au vakasamataka noqu ta ko dau keveti au me yaco sara vei na matai ni basi. Gauna ni sobu mai kina vei na basi, ko na keveti au tale mai vei na matai ni basi me kauti au tale mai kina i vale. Ma ko e talanoataka tiko vei au na gauna sa tauri vola kina, ko e qai talanoataka tiko vei au na matai ni siga ko kauti au kina koronivuli. Ira na vo ni gone era sa tagi. Era sa tagi ni ra raici nodra tubutubu ni tiko i tuba. Oti au sega ni vakasamataka, baleta au se gone lailai, se ka lailai. Noqu ta qai talanoataka tiko ga vei au. Ka ko e, oti ko e tiko. Ko e na vakasamataka ni au sega ni butagi. Ka ko, o lako sara mai mo mai raici iko. Ka ko, na gauna e lako mai kina, o yau qai vaqo tale mai vei koya. Iko se tiko ga qo. O nanuma iko sa lako cake na koro. Iko me lako cake, au na qai muria yani vata kei iratou na kena vo. Qo ira na kalasi rua, tolu kei ira na gone mai neitou koro. Au na qai lako yani vata kei iratou na Seriana, na Seri. Ka ko e lutu sara na nona icegu, e? Ko e lako mai. Io, veigauna kece au dau rogoci koya, ko dau vakamacala, dau gauna sa oti mai kina noqu primary school, gauna sa lako mai, lade mai kina secondary school. Ko e dau, noqu ta tale ga dua na dua. Ki vei ira na kilai koya mai na koro, ko e dua na dua dau basulawa, dua na dua dau volitaka na wai ni na, ko e keda rogoca tiko qo na gauna qo, e? Ko na marijuana, na drugs, ko e talanoataka vei au, ko e dua vei ira na dau cakava. Io, na gauna au sa sucu mai kina, e bolei koya, e bolei koya, keitou vakaveitacini ka koya ni koya na sega ni bulitaka tiko ga na bula ya, ni koya vakaluveni yalewa. Ia. Koya se, io, koya dua na ka dau sapotaka tu koya na vuli. A qai kauti au koya, oti a lako koya i vale. Na dau rogoci koya mo dau sereki mai vaqo, dau rogoci koya mai veitalanoa vata kei ira na nona lala. Ko ira se cakava tiko ga na cakacaka ya, koya dau dokadoka, e. Na dau rogoci domona ni koya dau dokadoka, na nona dau vakamacalataka, o, koya sa form 7 oti. Vaka me dua na ka levu vei koya, niu sa vakaotia na primary school, niu sa vakaotia na form 7, e. Koya sara qai bucina sara kina yaloqu, au na cakacaka, na vuli torocake dodonu ni yacova, au me na yacova. Na cakacaka vinaka dodonu ni rawata, au me na rawata, e. But baleta ga ni dau rogoci koya ni dau, e dau marau na yalona ni koya dau talanoataka, o, koya, au keri koya sa ra vuli oti qo. Au qo, ta, koya na form 7 ga. Ia vei koya, e dua na ka levu vei koya, baleta ni koya sega ni vakaotia. Dina sara. Na gauna sa, ia na vanua, na gauna au tauri vola kina, e rua na ka cakava, na noqu salusalu, i koya na kena yarabale. I muri au biuta kina na yacana. Baleta au kila koya sega ni, dina ni koya sega ni vakayacora, vakaotia na nona primary school. Baleta gona na nona dau sapotaka na noqu vuli. Koya au yaco sara kina ya, mo lai lululu tu kina vei dua na mata, me ni dua tale na matanitu tani. Noqu sa lai taura noqu ivola. Kevaka sega ni koya dau keveti au tiko beka me kauti au koronivuli lesu mai. Au sega beka niu na taleitaka beka na vuli. Dina sara, matata vinaka na italanoa ya vei kemuni na veiwekani ni sarasara tu mai na siga vinaka edaidai. Vosa ni Tokula, ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM vata kei na Facebook page ni Viti FM ena siga vinaka edaidai. Turaga ya rairai eratou moce tu beka na ovisa se eratou sega beka ni raici koya na ovisa ena gauna ya, e? Ia, au a bula tale. Ia vei kemuni na dau tiko mai na siga vinaka nikua, Kristiana, au qai mai rogoca tale ga, qai mai raici kemuni sara tale ga na gauna ni a vakaitavi kina na Adi Savusavu. Ni talanoataka mada na vanua ni yacova. Io, vei ira na kilai rau na noqu itubutubu, o rau mo dua na tubutubu dau strict, e. O yau matai ni noqu talevoni, au qai taura niu sa volia ga vakai au, noqu sa form 7. Noqu sa tu USP. Noqu matai tale ga ni Facebook, o qai dolava niu sa tu USP. Ira na kilai noqu na, dua na marama iko, au, me yacova tiko mai qo, sa vawati, sa vakaluveni, se dua so na gauna vaka dau ririkotaka tiko ni cakava qo dua na ka. Oi, e cala qo, e cala qo. Io, lako mai na, ni au dau veinakata meu vakatovolea levu na ka. Io. Au vaqo, vata mada meu tovolea mada meu lai vakaitavi vei na Adi Savusavu. Io, noqu nanuma vaqo, baleta ni levu na gauna era dau vakaitavi kina ira na gone yalewa vaka mera noqu rai qo yau, e. So ra sega ni dau vakabita na makeup, e. Ni ra lako i kea vaka era lai bita na makeup. Io, sega ni yalodra mera biuta. Au vaqo, vata mada keu lako, mo kua sara ni biuta dua na ka. Me laurai, me natural sara ga, me laurai mada kevaka era na lewe ni vanua era ni ciqoma dua na gone yalewa in her natural state, e. Me ciqomi koya, sega ni baleta na kena irairai, but baleta na nona vakasama, nona vakanananu, na veika ko rawa ni kauta mai vei na dua na loma ni dua na veitalanoa, e. Se na vosa vakaperitania keda rawa ni tukuna na value, e. Na value cava na gone yalewa qo rawa ni add-taka vei na dua na veitalanoa. Au gole kina i Savusavu, noqu na sega ni kila. Qai kidacala qo. Au sega ni tukuna vei dua, tukuna ga ni sa gole i Suva, me vavarau tale sa tekivu na vuli. Au qai kidacala sa qiri mai o koya. A cava iko cakava tu i Savusavu? Au, maqi, ko kila vakacava niu sa tu i Savusavu? Qo keitou tabaki mai vei na pepa. Tabaki mai na Fiji Times, sa qai laurai kina. O, koya na gone yalewa qo. Ia, dua e raica na pepa, sa qai qiritaka vei koya, tarogi koya. Vave, o, io, koya sa lai vakaitavi kea. Au sa qai tukuna vei koya, sega, au vakatovulea na ka au vakatovulea qo, e. Au vakamacalataka sara vei koya. Mani vakaitavi kina vei na Adi Savusavu. Climate justice, that was what I advocated on. Ia na ulutaga au a vosa kina. Au vakacavara mai na Adi Savusavu ya, au sega tale ga ni kila ni gauna ya, o rau dua na veimaliwai, o rau noqu na vata kei noqu nau, e. O rau a sega tu ni se veitalanoa, io, au sega ni kila. Ni au lako, au qai lai sureti noqu nau mai, au keirau mai tiko vata sara vei na hotel au tiko kina. Lako tale ga mai kina noqu na. Sa oti na noqu vakaitavi, sa qai vakavinavinaka tiko noqu na, e. E, ni na ka au vakaitavitaki au kina, e kauti rau vata tale mai. Io, au sega ni kila, au nanuma ni it was a moment of rebellion, e. Au sega ni vakarogoca na nona vosa, io, au sega ni kila ni Kalou qai vakayagataka ya me kauti rau vata mai kina, e. Io, oti na noqu vakaitavi mai Savusavu, a gole lesu tale mai Suva, qai mai vakatomana tale na noqu, ya sa second year kina. Sa karua ni noqu yabaki ni noqu vuli tiko na university. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai na siga vinaka nikua, na University ni Ceva ni Pasifika. Qai takoso vakacava na vanua vakaturaga o Somosomo? Io, sa cakacaka tiko, sa cakacaka tiko kina na Fiji TV, e a basa na COVID. Koya. Yaco mai kina na first wave ni COVID-19, e. E tao kina na noqu vuli, ni sa sogosogo kece na veika kece. Au mani, au sa postaki noqu vuli, meu sa cakacaka. Meu sa focus noqu cakacaka. Ia, au sa yaco tu kina na 300 level ni noqu vuli. Sa otioti sara, sa otioti sara tu ga ni noqu vuli. Io, na gauna tale ga ya, au tiko tale ga kina dua noqu veitalanoa. Io, sa, io, na inaki ni Kalou, e? Au dau kaya tiko vei ni Ratu Peni. E levu era cata na COVID-19, e? Io, na COVID-19 e vakavuna na nodaru veiveisotaki. E nakiti tale tu ga mai ya. Io, koya e gole tale tu ga mai Suva, gole tale beka ga mai, me mai qito na Mari Sevens, koya na yabaki ya, koya na Mari Sevens sara ga ya, qai confirm taki kina ni na matai ni kisi ni COVID, ni a sa, cava, cancel taki. Io, au cakacaka sara tu ga kina gauna ya. Qai implement taki na matanitu na, cava? Ko na barrier, ko e sega na veitosoyaki. Ira na gole tani mai Viti Levu, kei ira na gole mai Viti Levu. Ko na lawa sara ga ya, qai vesuki tu kina turaga ni Somosomo qo i Suva. Vesuki kina turaga ni Somosomo qo i Suva, e biuti koya kina, koya keirau veitalanoa tiko ya, me sega ni lako rawa mai kina i Suva. Koya keirau, au kidacala ga, koya message mai, o yau sa sega ni tauri koya rawa tale tu. Io, o yau vuli vata kei dua koya gone vei koya. Koya qai sara news tiko beka ni gauna ya, news sa veiyaua, na gauna ni COVID, na pandemic ya. A lako tiko ga veiyaua. Ya tale ga matai ni gauna, mai au sa wili news kina, e? Vinaka. Ko noqu wili news sara beka ga ya. E inaki tu beka ni Kalou, me ra dui cau kina na turaga ni Somosomo ya. Vinaka. Sarasara tiko mai. Sarava tiko na news, sega ni kila ni lewa tiko ni Kalou ya. Vinaka. Koya keirau sa mai veikilai sara kina. Qai dola na boda ya, koya sa sega ni qai via lesu tale i Taveuni. Na vakalevu sara ya na kena isaluaki vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nikua, na Vosa ni Tokula eda dau vata tiko ena siga vinaka edaidai. Ia, mai na University ni Ceva ni Pasifika, vica na yabaki na nomuni volia, Christine? Io, gole mai ya na 2016. Oti ya 2019, au sa yacova kina na noqu 300 level. Koya. Qai yaco mai kina na COVID. Ko pause kina ya na noqu vuli, au sa job, qai da kila vinaka na job na field qo, e? Io, levu na veitosoyaki, levu na veilakoyaki, koya qai vakatatao. Bogi lai siga. Bogi lai siga, o gade i Viti, cagilaba se ualoka, o na yaga mo lai job, e? Qori, dina sara. Koya sara ga au sa qai vakanakinaki kina, sega, au me sa veisautaka noqu vanua ni job. Me rawa ni vakaotia vakavinaka noqu vuli. Koya. Koya au lade kina ya vei iratou na Ministry of Civil Service. Au lai veiqaravi toka kina rua na yabaki. Koya. Koya au qai vakaotia rawa tiko kina noqu vuli, baleta ni au sega ni levu noqu veitosoyaki. Io, gauna ga ni suka ni cakacaka sa suka, e? Sa suka. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai. Au ciqoma rawa tale ga ni o ni sa dua tale na vanua vou ni nomuni veiqaravi. Sa veiqaravi tiko qo vei na New Zealand High Commission. Vinaka vakalevu. Loma ni vica na vula sa oti beka ga, au a raica tiko ni o ni sa qai mai ciqoma kina na nomuni pepa ni sa rawa vakataucoko na nomuni vuli ka. Cava na nomuni rai lesu? Ni o ni rai lesu na gauna o ni sa ciqoma kina na pepa. Au kila na lako tale ga na turaga ni wainimata. Raici rau na qase rau toka kina. Raici rau sara tale ga na veitamani. Vakabibi ni a qai mai veitomani tale toka na turaga ni Somosomo. Ia au kila ni na mai veitomani tale tiko ga na ilakolako. Me yacova na gauna sa mai tauri kina na pepa. Kila ni na rawa na yaco na gauna ni na rai lesu kina. Mai na dredre ya. Talanoataka mada. Na gauna sa vavarau tiko kina, sa gole cake me sa lai kacivaki na cake mai me tauri vola. E lako lesu na noqu vakasama, lako lesu na noqu vakanananu ina noqu koro, e. Na vanua e dabe tiko kina nodrau vale, o rau noqu kuku, noqu nau. Au kila o rau, noqu kuku dua na turaga kilai tale ga mai Taveuni, dua na turaga dau kotikoti. Sa dina. Koya ni so gauna e kotikoti, e saumi se sega ni saumi, e lako ga lai kotikoti na qase qo. E koya tale ga sega ni vuli vinaka sara. O rau noqu tubutubu, noqu na ga koya bau via vuli vinaka toka. Io, na gauna sa kacivi cake kina na yacaqu mo lako cake, e luluvu na yaloqu, e. Niu kila ni ya e cavacava ni dua na dredre, ia e dua na tekitekivu vou tale ga vei keitou vakamatavuvale. Vakabibi vei iratou na taciqu ni mai rawa na inaki ni biubiu tu mai na koro, biu tu mai na dela ni yavu, biu tu mai na kena itavi, kena kaci ni vanua, ni da saga me toso noda bula kei na noda matavuvale. Au sa mai veiqaravi tiko qo na, e dua na vosa tukuni vei au noqu ta, ni na vanua au veiqaravi tiko kina qo, na noqu cakacaka, e, public diplomacy and policy advisor. Na gauna tarogi au kina noqu ta, se cava na nomu cakacaka, au tukuna sara vei koya, qai nona vosa vei au o koya, ei, qori na nomu tutu vakavanua sara ga qori. Ni noqu tutu vakavanua na sauturaga, e. Se so ra kaya ni kingmaker, so na vakadewa ni ko chief advisor vua na turaga, vua na chief, e. Au qai dei na yaloqu, e. Ni levu na gauna keda dau lomatarotaka, e. Wait, do I belong here? Do I deserve this post? Do I deserve this opportunity? Io, na gauna e tukuni kina vaya vei au na vosa noqu ta, au qai vakasamataka, io, na Kalou, e, sa vuku na Kalou ni vunia na ka. Io, au kila ni na siga oya, noqu gole cake, au sega ni gole cake duadua. Meu lai taura noqu ivola. Au gole cake, au matataka na noqu matavuvale. Au matataka na noqu, na vanua au cavutu mai kina, na noqu koro kei na noqu mataqali. Au matataka tale ga dua na tekitekivu vou vei neitou matavuvale. Vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani ni dau vata toka mai ena noda yaua oqo na Vosa ni Tokula. Sotavi mai na ua taletale, na dredre, ulumatua ni vuvale, e dua tale ga na vanua e vakanuinui kina o rau na itubutubu. Mai na vanua e cabe cake mai kina, raica o koya ni se via toso, qai sega tale tu ni dua na ka e tu e liu. Vakabibi ni o ratou na nanumi me na vakanuinui tiko kina dua na vakanuinui. O ratou se muri tiko mada ga mai ni o ratou vakanuinui tiko mai vei iko. Ia sa mai rawa. Sa mai yacova tale ga dua na tuvuka ni nodra mai qaravi tavi ki na vanua ra sa kacivi tale ga kina. Ra mai kacivi e liu ena vanua ra mai qaravi kina oqo, ena valenivolavola ni mata e Niusiladi. Ka gauna vata sara tale ga era ciqoma kina na nodra ivola. Sa tauri na ivola ni sa cava kina na nodra vuli. De rairai ena qai tomani tale, dau tiko tale eso na kena e rawa ni na toso cake tale vakalailai na mata ni fika. Ia na qai toka kina na nodra ituvatuva, vaka sara tale ga kina vei rau na nona veitamani, na vo ni veitokoni vinaka me baleta na tikina oya. Christiana Uluwai Dekideki, vei kemuni na veiwekani mai noda vulagi, sevu ni noda vulagi ena noda porokaramu na Vosa ni Tuakula. Se vaivai na kena dredre, cabeti na veidelana, sirovi na kena veiqakilo, takoso, ua taletale, vosota tiko. Ni na yaco na gauna, iko na qai yaco na kena tuvuka. Ravi donu ga. Koya na kena ya vakaraitaka o Christiana Uluwai, tuvatuva ni Kalou, baleta ni ravi donu tiko. Digidigi vakayalomatua. Na qai rawa na yaco kina na kena tuvuka me na vakavotukana. Au na veisureti qai nanamaki tale tiko na noda porokaramu oqo na Vosa ni Tuakula. Na mai dua tale tiko kina na noda vulagi, kakua ni guilecava. Vakarorogo tiko na sala ni kakaburaki ena Viti FM vata kei na Facebook page na Viti FM.